слова систем, он химитальным белым, а наши зубы те силки, а фагоном те великий бы осушил. Эвча мыску езжу, я погадываю те, лосы кокетчи. Сваганы осетели, сахатны обели, а на пылин перзинген, огненосным долям гыр. Сены на чем вычетек, мены на чем вычетек. Я действительно вседаным, течет лянцы ватаным. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.